ka lung zong dam mai. Sem nuam nawn lo cih lam hi lo in ah, i zawhna ahih manin ah ka lungdam maw, note tawh zawhna zong lungdam ko khawm ding ahih manin zong nakpi takin ah tha ngah ing. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni pen i last, i worship teng khawng hoih taka i sak toto a, ka ngaih toto a, tha ka lak teh, ka gen nop teng tawh zong hong kizawi tawnto in ah, ka sung ka puang tel lua teh cih khawng Pasian pen hong tel sinsen Pasian. A nihna ah, lau Kha Siangtho aw, mun hong luah in ci-in. Kha Siangtho in pen mun hong luah nading pen mawhnei mihing cih i kitel mahmah a, mawhnei mihing cih i vuankhan a, i letkhan ciangah Kha Siangtho in ah mun a na luah theihna hi mawk ahih manin ah, kidiksakna mun a lehtuan kei mawk ahi ve. Tua hi-in ah Kha Siangtho pen zual mahmah tawh kibang napi-in le mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah na gam uh pen sorry le thank you a kitamzat mahmahna mun hi-in ah, hih tegel lah kamtang zanga i zat mawkmawk tawh a kibat hang, hih gel limtak ngaihsun inla maw, Luseite in nguntakin ngaihtuah rawh a cih khat om ahi ve. Deihtaka ngaihsun zalpak, ngaihsun zalpak hi lo. Haihai a deihtaka ngaihsun lecin, sorry le thank you limtak na nuntakna sungah khial ing ei, ka lungdam ei, hih tegel mi mai Pasian mai-ah limtaka na nuntakpih zawh nak le bel gupkhiatna bek hi lo, leitungah na maban a limci ngiat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. A kha zia mahmah na hi gige mawk ahi ve in. Kamtang zanga i zat tawh a kibat hanga, gupna i ngah nading zong mawhnei mihing, khial ing ei i cih theih loh a, hi thei lo mawk ahi ve maw. Tua hi cianga, Pasian maipha i muh nading, gupna i ngah nading, leitungah maban limci i neih nadingin zong tuni-in ah tua teng mah ahih manin, Lai Siangtho Hebru a lian 12 a neu 15, tampi tak bel ka mat theih zang man dingin ahi hang, i bulphuh deuh dingin ah, Hebru a lian 12 a neu 15, Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un, ci ngeu mawk ahi ve. Hih bel ka mat det kei khat hi. Hong zui vua le guai. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. Pasian hehpihna a ngah lah na hih khak lohna dingun kidawm un. Ci ven maw? Hilhcianna pai to pah ni le. Hehpihna hi ci-in gupkhiatna hong kipia a, tua pen lungdam tak ing ei Topa ci-a a sang ziaute in lungsim siangtho taka a sangte in a na ngah pah hi a. Hehpihna pen zuih a sawm kei a, hanciam a sawm kei a, a kihoihsakte in ngah thei vet lo. Hehpihna hi ngawn e ci-a a thangbawlte la ngah lo hi leuleu ve. Hih thu pen hih kikal a ngaihsut tak maw? Hong hehpih ngawn e ci-a mawhna bawl theih nading laisen kata i neih leh la kingah lo. Hehpihna kici gehguh lah kihoihsak kei a hanciam taltalte la ngah lo. Tua cianga hehpihna huam khak loh na hih khak lohna dingun kidawm un aw ci ahi ve. Tua thu i gamah ka limgen mahmah hi maw? Paunak a lian 28 a neu 13. A khialhna a im mi, tawm hong pia nai siau na. A khialhna a im mite a daupai lo dinga, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding hi ci mawk ahi ve. Simkhawm ciat ni. A khialhna a im mite a daupai lo dinga, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding hi. Pasian hehpihna kuate in ngah ding hiam leh, mawh ing, sorry a ci, mawh ing ci-a Jesu kiang a zuante ci mawk ahi ve guai. Halleluiah. Tua cianga mawh nei khempeuh gum dingin Jesu hong pai hi. Mawh neite gum ding ahih manin a min Jesu hi lailai hi. Ahi hangin mawh neite gum dinga Jesu hong pai pen za ma napi-in mawh nei khempeuh in gupna ngah lo hi cih pen theih kul hi. Kuaten ngah, kei mawh nei hi ngei ci-a Jesu kiang a zuante in gupna a na ngah ahi ve. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih ciangah Johan a lian 16 a neu 8 ah amah hong tun ciangin, ci uh le. Amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu laktel ding hi. Tua a pau pen Topa Jesu hi. Hong tung ding pen Topa Jesu hi lo-in ah, hong tung ding pen Kha Siangtho hi. Dena na sak pen uh. Kha Siangtho aw, mun hong luah in, Kha Siangtho hong pai ci-a i sap kei pen kuate kiangah pai a kuate luah hiam cih leh, amah hong tun ciangin mawhna thu laktel ding. Kha Siangtho in mi lungsim hei ci ahi ve. Khatna bang ci, mawhna ci ahi ve. Hoihna ci lo ahi ve. Tua ciangah Kha Siangtho ka sungah om a le om, om lo a le ci a pi ciang ding bang ai ta guai. A tehna ka cih nopna hi. Mawh nei lua kai ve maw cih na kiphawk sialsial kha tawh a kidim na hi aw. Mihingte in siang gen leng i mawhna sang i hoihna a kiphawk ai ve. Tuma kum thum lai-ah sawm ah khat i khiat khawng kiphawk kikkik mawk ai. I upmawh zah sang a kihoihsak zawte hi bilbel hi ve. I mang hoih nangawn a kicua mante i ciang. Na mang bang Facebook a ten lai hi ve ci. Mu ka hi ka mang a ci mawk uh ai ve. A thopuan sung nangawn hong lotkhiat dih uh a lau mahmah ta kai ve. Lot theih khempeuh lawn ta uh a cia maw. Tua ciangah amah hong tun ciangin leitung mite tungah mawhna thu laktel ding hi. Kha Siangtho nei ka le nei lo ka le cih pen i kiteh nading pen mawh nei lua khat ka hi hi cih na kitel sinsen det kei pen kha tawh na kidon kha mi i cih tua hi. Mailam thu a gen salsalte khuan kamsang kicin gilo thei lai ai ve. Zong man khin lo thei ve, khem thei uh ai ve. Vai kitel lo. Topa nong ci cia cia, hong ci kei va ci ding lah man ci, ci mawk ai cianga. Tua pen hi lo zong hi lo, vai kitel nai tak lo ai ve. A yang a ti cia Pasian mai-ah thuman thutak na gen theih khat om. Hangsan taka, angtang taka, kisuang lo taka Pasian mai-ah na gen ngam giap khat om. Mawh nei mi hi ngei Topa na cih pen thuman thutak ahi ve. Tua zia na piakkhiatna na gen hang, sorry. Nang gamtat hoihna khawng bel puansia maisah lo. Ei antanna khawng Sani ni tanga 12 sat khit teh, niangtui sai nai-ah na bang pak vau ci ve ci. A man sun 40 le zan 40 a tang. Ei hoihna liliate peuhmah kipulak thei lo. Tua ciah Pasian mai-ah angtang taka thuman thutak na gen ngam pheu khat om in, tua pen bang hiam cih leh mawh nei mi ka hi hi Topa aw. Tua pen thuman thutak. Tuni pen ei teng i hih ling le hang i Zogam idea thu a gen nuam ka hi ve. I pawlpi idea a gen nuam ka hi ve. I innkuan idea a gen nuam ka hi ve. I mimal idea a vek a gen nuam ka hi ve. I minam buai, i pawlpi buai, i innkuan buai, nupa buai, kibuai den kei, a mawh lua la khat om gige. Sorry a ci nuam tentan kuamah om lo ciah tua kibuai ahi. A zawga tua hi zia. Kingawhngawh kul lo. A mawngphiu mawngme, a tua nu tua pa kul lo. Mawh i ngei, kei hi ngei, sorry a ci om nuam kiuhkeuh loin i veka i za khang khin ahih cianga. Tua hanga kibuai hi le lai. Tua thu tuni-in a gen nuam ka hi ve. Topa'n a hopih ciat ta hen. Amen. Japan-te tawh i buaipi a tana lo. A hauh zawk uh hang a kilau hi tuan khol lo. Hih USA khawng zong a buai uh hanga a lau dek sua hi lo, a vek ua kangtum zong a i bil dawn zong a sa lo. Ei gam le ei gam buai, ei mi le ei minam mah buai, ei pawlteng mah kibuai ahih cianga, ei innkuan mah buai ahih cianga, i innkuan buai khawng pen kalate hi lai zang lo ai. Ei teng hi lel ai. A kigensia sia zong ei teng, ka ciah khit cianga hong gensia ding teng hong kikhawm lote hi lo, hi teng hi zaw ai. Kizo khol in. A dan hi. Nung ciang i min bangci than ding cih kithei nai lo a ci bale. Hoi! Tua hi cianga i Lai Siangtho simna na bang ci guai. I gam a daih nading, i pawlpi a daih nading, i innkuan a daih nading, i mimal nuntakna hehpihna sungah i lut nading pen a mawhna a i mite daupai lo ding, a kidiksakte cihna hi ve. Khial i ngei bek hi lo inah a pulak ngiatte, khial i ngei, sorry a ci liante pen hehpihna in zui pah lian ding. Bangte hong kihehpih ding ahia, natna nei na le na dam lel ke. A zawng na hih leh a hah na hau lel ke, a hailua na hih leh nei pil lel ke, ma kikhakte ma hong kihong lel ve, hehpihna sungah tampi tak om hi ven, na thatang sang hehpihna hat zaw hi ven. Halleluiah. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah vok guai. Halleluiah. Tua hi cianga Lai Siangtho sungah Pasian in mat a piak lian khat om ai ve. Ka midik Job cia Satan mai-ah a kicuang a mai ve. Vantung mite lakah Satan zong hong kihel inah, a et leh Satan zong Pasian in nang koi lai pan hong pai cin, leitung khempeuh ka pheklek khit teng pan ci, pheklek, pheklek i theina, ei pau veve lakah cik se ai ve. Zong gawp sang cik se ai ve, pheklek citakte lumlet zihziah. Kawl lam keh dan ai ve. Pai lohna nei lo cih na om nai ve, pheklek ei pau hina. Ei pau nangawn kihilh sian kul ai ve. Tua leh ka midik Job na mu hiam ci lian e. Pasian in ka midik ci aite a zu kikhan thei lo ai ve. Dik hi ziau lel, dik a ci hang om lo, dik hi ziau. Amah Pasian. Amen. Ahi hang ka midik cih Pasian ngiatin dik a cih pa bang hong pau hiam cih leh, Job a lian 13 a neu 23 ah zui mai vawle, ka mawhna bangteng hi a, ka khialhna bangzah pha ahi hiam? Hong theisak in. Ka mawhna hong maisak in ci lo, hong theisak in. Nak hih kammal ka muh tungah a tawk ka git pah lian hi na. Tha ngah kha ve. I mawhna pen a mai ding sang na theih ding thupi zaw hi ve. A mai le a mai lo ding khong nang lungkham kul lo. Na lung a kham hang nang le nang zong kimaisak thei tuan lo. Ei mawhpuak bang mawh nei mihing cih na kitheih ding hin maisakna pen pa na sep ai ve. Tua ciangah Jeremiah a lian 3:13 sungah hong zui leuleu vawle. Na mawhna na phawk ding bek kisam hi. Ei, ei, ngai o, ngai o, tua kammal. A mai ding kisam ci lo, na phawk ding kisam ci ai ve. Tua ciangah mawhna nei na hih Pasian heh lo. Hoihtak ngai. Mawhna nei na hih Pasian heh leh a gum dinga Jesu hong sawl lo ding, na vekun hell pai vua hong ci ziau ding. Tua ahih manin mawhna nei na hih heh loin mawhna nei na ut loh pen ai. Zui vua thuthuk khat. I mawhna pen mawhna hi loin i mawh nop lohna pen mawhna hi zaw hi. Na mawhna pen mawhna hi lo, na mawh nop lohna pen mawhna hi ve. Tua pen Zomite in tel lo hi cianga i veka kidiksak ngeingai hi ve. Aina le, mi mawhna a et dan zong nopna khat nei ai ve. Bawhlung zong a suite sang a ente i siam zawk dan hi maw. En sui leng le tua zahpi na hi lo ai ve. Lawmte a ke tawm ding a zong deih lo ai ve. Sui o, sui o, sui o, ei, ei lam a gawl e a cih dan. Mawk peuhmah. Pasian nasemte zong a gal pana a hawmthawh dan nuam ai ve. En va sem leng tua zahpi nei va va khol lo ai. A dang bel phamawhsak keng, gospel ni khat zong pai ngei lote in peuh hong gensia mawkmawk, a hawmthawh vial ai ve. I cina ke. Ei gospel pai a amau suak nai lo hi phot. Mawk peuhmah. Tua hi ciangah mi et nuam in ei ki-et. Tua ciah sawltak Paul in ah ka leitung pumpi sungah a hoihna khat bek a om lo, a om loh lam ka thei hi ci. Ka hoih, ka sungah ka ki-et ciakte ka hoih loh lam pen mi nong thei ci loin kei le kei ka kithei hi ci. Ei bel mi nong thei in ei kithei thei lo na hi zaw hi na. Kilehbulh ai. Tua ciah tuni a ka gen pen hong zui le mawh nei mi ka hi hi. I mutu ding tua hi zen ei guai. Halleluiah. Salvation a kici hotkhiatna i a um it a zung tua. Tua na cih theih phot lo ai thei lo. Tua hanga Mate lian 9, 12, 13 ah cidamte le siavuan kisai lo. Cidamte le zato kisai lo. Cinate le zato le siavuan kisai hi. Nu nak tel nop lo dia Topa Jesu nong gen ai. Pilte ta kul lo tua. Mawh nei ung na cih le kei tawh kisai. Mawh nei keng na cih uh le kei tawh kisai lo. Hi le lai. Tua ciah zato a te peuhmah en le teh a tau ngeungeu khawng. Zato khawng a nui luahlua om khol lo, na ban tum dinga ban lutang ciacia pha khawng santel tal khawng lum khol lo a. Ka khuapite khat Aizawl pana hong ciah Tedim lawi buala Lamzang lamka zuan ek le khamaih cia a lampi khialin zato lam tawnto kha. A dak phei le zato a mi lum phengphang ai cia man no zato lum teng nang a pu le no teng kei kia ci pongmong. A kua ngam mawk ding tua zato a. A khang a ngap lote kiang la ut lo ai ve. Thawl kikhai lo teng seng, thawl kikhai demdam teng seng khawm. Cidamte le siavuan kisai lo. Mawh nei keng na cih le kei tawh a kisai a kisai lo. Thu theih kul. Hell khuk sungah maw, mawh nei ding khawng om na sak le hi lo. Hih Thang Khan Thawn thu gen pen hoih taka tuahta thu na nget kei leh. Hell khuk sungah mawh neite om lo. Mi hoih bekbek om. Vangamah mawh nei bekbek om. Hi zaw ai ve. A paizia. Vangamah mawh neite om, hell khuk sungah mi hoihte om. Bang hang, hell khuk sungahte bel Luka 15 a neu 7, mi hoih 99 a ci uh le piangthak 99 hi lo. Aina, tua ciangah amau mawh nei kisa lo le luai ciangah thukham zong zui zo le luai ciangah mi that khang, numei pasal mawhna bawl khang. Aina, ai ciangah amau gum kigum thei luai ciangah a mawhna hang vua hell pai hi loin a hoihna hang vua hell pai. Bang hangah vangamte mawh nei, ka laisai Topa ko mawhna nei ve ung e a ci le, aw, kei a tua mawh neite gum ding ang pai vo cinah mawh nei teng vanah hi zaw a theology pen. Halleluiah. Amen. Tua ciangah tuninah mawhna Lai Siangtho sungah kamsang liante ai ke kumpi lian khang maban a limcite en lete mawh nei lo om lo hi ei. Mawhna a khial lo om lo hi ei. Ahi hang sorry a na ci theite na hi ai. Maw, Lai Siangtho sungahte Jonah pen, kamsang Jonah pen mi innkuan khat peuh ah Topan tuang ci ding hi, gimna ang tung ding hi a ci zalzal khat khawng hi lo ai ve, kaw nupi vakvaite dan hi lo ai. Nineveh khuapi ai dinga a kizang hi. Khuapi kamsang hi. Maw, kamsang lian ka cihnopna ai ve. Pasian zat ngiat ai ve. Ai ang Nineveh a pai ding pen lawmpa zong ut loin mihing mai mawk a cia thadah pian hiam, khutbetna tong kimuak ding hi kici loin Nineveh khuate gitlohna ka za khin hi ci mawk ai ve. Hong kivok kha thei ding hi te pawl ai cianga. Lapgip hong kipia ding hi te pawl hi le pai kha ve. Nineveh khua mite gitlohna ka za khin hi, va pai in, a khiatna bai a hong kivok kha thei ding hi, kuan tha ngah lai zang ding. Nineveh lam pen Topan deih hi, Topan deih lo tal settlement lehtai ai. Tua Pasian kiang pana lehtaipa pen kua hiam cih leh lawki hi lo. Pasian mizat Jonah. Ei AZBC zong hi thei, AG zong hi thei, Tuiphum zong hi thei, lawki hi vet lo ka cihnopna hi ve. Kha sungah halleluiah a cisate mah ahi hi Jonah pen. Milim bia Ammon mite hi lo ai ve. Hua khawngah pheivakte hi, siahdongte khawng hi zenzen lo ai ve. Pasian i a zat ngiatpa lehtai. Ai ang Pasian in ama zatte pen i lehtai level na khat peuhpeuh pen i lehtai hang a senpi sawnsawn hi guai. Pasian tawh i kigamla theih nading bel na lemtang kawikawi. Joppa khua a paisuk le tembaw lemtang khat a kikhin litlit a pai ding lian khat na om inah, tua tungah mah zong pheksa tuan phei le tembaw thuat lian. Dau pai phot. Tembaw a tuan mah khawngin a bil nuai pah le bel pil ve. A yang Pasian in tua Pasian mipa koi pan nuai ci ciat hiam cih leh na ngai o. Tuipi laizang den na phot. La kisihtu thei lo, Tarshish lam la tung nai lo, Nineveh lam la lehkik thei lo. Tuipi laizang lianah Pasian sim loh a hon ding a dang om kei, Topa cih loh phamawh ding dinmunah vik lian ahi. Tembaw seikan khawng pan vik pah le bel, hei, hei, tak a dan om kei, cia Nineveh lam pai pah ding hi na. A yangah Pasian in bel hong daupaisak, khatvei i thuman loh tawh, khatvei tentan i kah loh tawh, khatvei lian tawh bel hi pah damdam loin tembaw bang lemtang phot, hoihtaka pai dede phot in a yang a mai la nawt thei lo, la beek thei lo, tuipi laizang lianah Pasian in huihpi pai. Huihpi a cih nak le hadawng nang om lo, teci pan nang om lo. Topa hoih hi om lo. Huihpi a cih nak le hu cih takte a khiatna bai a buai hi le lai ve. I Zogamah huihpi pai. I pawlpi ciatciatah a tam a tawm huihpi pai. I vekah i za khang khin mun kituh ngeingai. Hi zia. I innkuan zong i vekah i za khang ngeingai. Tua Tembaw Baptist Church. Uat gen mahmah. Ei Tuiphumte ca ei pan i pat kei leh. Tembaw Assembly of God. AG te cih nai ve. Tembaw Evangelical. Zima be born again. Born again cin inn sungah tu gemgam a cih dan. Tutung na zakau na ko Tedim lam bang TBC te pen Pasian zat minam cihna inn sungah lususu ai. HZBCM te lah thupha ngah minam cin inn sungah keu bawm khat kikhai leng la. 125 second hand khat tuan lang la. Phamawh kei. Ci photphot ni, i saibawn lim ci photphot le maw. Tua tembaw i gen takte Jonah tuannate pen tuninah i pawlpite hi ta, i minamte, i innkuante hi ta. A tamte a tama buai, a tawmte a tawma buai. Husa. Tua huihpi pen nak lungkham mahmah, kua hang hiam cih hong hi ta hi ve. A masa bel amau dong hong kingawh nai lo inah van teng hong khia uh ahi ve. Sathau bung teng, antang teng, tembaw a zan tuam nadinga van teng, bang hang huihpi tembaw a daih theih nadinga khuak zang uh ahi ve. Van teng khia. Antang ip za khia ta leh tembaw i lelh pen antang hi loin Jonah, Pasian mi khat. A pualam mi hi lo hi mawk ahi ve. Antang ip za sang Jonah gik zaw cih pen i tel ding kisam i gamah. Min, a pualamte kilel hi lo, ei le ei kilel hi mawk ahi ve. I pawlpi sung zong a puasak ei teng kilel, i innkuan sung zong i inn mahmahte bek mah inah hong zuak zo bek ahi ve. Hong khawng bek ahi ve. Pasalte zong i ciak lala hang i thanem tak nang taktak pen i zite tung bek mah kithanem zo bek ahi ve. Numeite zong tua bangmah i it pente ka cihnopna hi. Antang khia ta leh, sathau khia ta leh, ahi lo ding teng kikhia mawk uh ahih cianga huihpi pen dai ci thadah kilok semsem, kilok semsem. Ahi khat khiatkhian ding hi mawk inah tua huihpi bang hang hiam cih kikan masa loin khiatpia kikhia hi ta hi. Tua leh amau zong lungkham lo kei uh cianga tua tembaw tungah khami bek a tuang hi zenzen lo. Halleluiah ci bek a tuang hi lo. Milim belom tang a tuang ahi. Tua milim belom tangte hanga tembaw kilok loin Pasian mipa Jonah hanga kilokna na hi mawk ahi ve. Tua takte amau zong lungna kham lo mahmah ih cianga tembaw manager-te banginah kingawh ta ve. Zani nang koi a pai? Zani bang pai kha na? Koi lai sai a pai na? Mawhna kidok ta ve. Nang hang hi, nang hang hi. Hang kingawh ta ve. A tua leh Jonah bel tembaw nuai-ah amah zong kisuang pian hem a nuai-ah na ihmu piupeu inah ngapik ip khat na lukham inah na ne kawmkawm in na vom milmel zen inah tembaw nuai-ah na ihmu liplep ahi ve. Tua kammal tha ngah kai ve. Tembaw ukte hong paisuk in ah, "Hei! Ihmu pa," ci ahi ve. "Ihmu pa aw, bang na cihna hiam? I sih loh nadingin thu ngen in," ci ahi ve. Amen. Ahihna lian tawh sam ahi ve. "Hei, ihmu pa, i sih loh nadingin thu ngen in." Bang cia si ding, cikte si ding a, tun. Ha? Tun. Hi mawk ahi. Amah zong hong tho to. Bang ci hiam cih leh, "Guai aw, antang zong khia kei un, sathau bungte zong khia kei un. Kuamah kingawh kei un. Hih huihpi i tuahna, i gam buaina, i khuasung buaina, i innkuan buaina, i mimal buaina, i pawlpi buainate pen, tembaw kilawhna pen, antangte, sathaute, a dangte hi kei, keimah ka hi hi." Tua hoih ei guai. Tua deih hi hang ei. Amen. Thumang lo pa hi mah, lehtai pa hi mah, mawhnei pa hi mah, Pasian zak theih banga kei ka hi hi. Kei hong domto uh la, hong khesuk un, no na suakta ding uh hi. Kei hang hi. Pasian mi, Hebrew mi citak khat ka hi a, Pasian thu mang lo a hong lehtai pa ka hi hi. Keimah ka hi hi. A cih pen Pasian in za thei maw kei guai. Thumang lo pa hi hang Pasian in tuipi sung pana a lamto kik pen tui i laptoh hi lo in ah, keimah ka hi hi, a mawh kei ka hi hi ci-in a lamto na hi maw ka ve guai. Khut bengin Topa pahtawi siasia bu guai. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah kingawh kei un. Kei hang hi, hi lian, tua thupi mahmah ai ve, tu laitak pen a kisam lian. Kei hang hi, a cih lian takte, nang hang hi mai, baden pek a gen lo. Ci sam lo uh na. Tua bangin kikhia pah phangphang nai kei ni na. Thu ngen ni ei cin, amau bel a Lai Siangtho ah lai a i san cin maw. Thu a nget uh leh, lai khat lengleng in Jonah tal tungah tu takpi mawk ai ve. E, lawm, nangmah hi thong mawk ci ei. Cin a bek vua, Jonah domto in tui sungah khesuk uh. A hiang Pasian in, keimah ka hi hi, cih thu za thei mahmah, letkhan mahmah, mawh nei kei hing a cih pen sang thei lua, za thei lua i cianga, Jonah tui sung tu lo ahi, tui sung tu le si ding. A nuai-ah ngapi khat, kadawhpi khat in a na dawh lilet hin, tua pen Pasian gelsa ci Lai Siangtho in. Ei ngasate hi khol lo ding. Na gawh hang zong lim lo khol lo ding ci bangbang le. Kadawhpi khat in a na dawh i cianga, pheksa kikhia sukin tui sung tu man lo, lutsuak pah vingveng in a, kawcik taka om ta hi. Nop kei lo sia. Nidang bang kei sia. Suakta thei kei lo sia. Ngapi in ngum zen a valh mawk hi ve. Min i khut lamto ni kici in a, min lamta le aman lam thei lo. Amah ngapi in valh ahih cianga dong ke. Mi diang ta le amah diang thei lo, ngapi in valh hi mawk ai. Khut lam nuam lo, a lam nuam lo, a diang nuam lo, a ding ceca dente pen thu dang hi lo. A valh khat a om pikpek hi na. Tua in a luak khiat phot ding khat a kisa. Zolzen a valh khat a. Songbok bem ciang a tum phei zong amau a lam tuan ding hi lo. Ding un, ding un cih la i tut sansan hi ci lai ding uh ai mah. Ding un, ding un cih la tutsa sa zong kiawihuai zaw. Tua ciangah ngapi in valh ziau in khuacik taka om in, a hiang, Topa aw, na biakinn siangtho sungah na min kong pahtawi hi, ci ngeungau sa mai. Halleluiah. Pasian in pen guai mi a hotkhiat dingte maw, teci pan na nop mahmah dinga hon khia se ai ve. Tua Jonah pen Ammon mite khat in a lakhia hi. Filistia-te khat in, lawkite khat in a lakhia hi. Khau tawh a kikaikhia hi. Khawng ci le teci panna hoih pha lo ai ve. A valh ngapi tektek mah lotlazi suahtakna a pia dinga, Nineveh lamah a pai dinga, ngapi mah Topan zang mawk ai ve. a haksatna tektek man Nineveh lamah lawhcinna puak ahi ve. Tuni-in Topa, ka innkuan buaina, ka khantoh theih lohna, pianthakna, khanlawhna tun theih lohna, kei hang hing, i na lawmpate khong zong ngawhngawh lo ding, i zite khong ngawh sesa den lo ding, kei hing ci ciat thei lehang. Hih ka tapa mai bel pelpal mahmah, hih bang ta ka lo. Hih ka zi le lol mai bel belbal mahmah, hih bang ka neih hang mahmah. Papi khat bang, nang bang zi kong neih khak hamsia kisa luai nga ci le, oi, ta bek ing ci lai na. A phei nai ve ci lai. I lawmpate khawng, i zite khawng, i tate khawng ngawhngawh lo ding, upate khawng ngawhngawh lo ding, siate khawng ngawhngawh lo ding, i minam makaite zong ngawhngawh lo ding. Keimah hing, kei thunget zawh lohna hi, kei hing i gama, i minama tua ci ngiat leng pen tembaw huihpi hong dai dinga, lawhcinna Nineveh lamah gualzawhna hong ta ding i Pasian hi. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hi cianga Nineveh lamah ngapi in puak phei peupeu in Sia Kam Hau ban a gente thangah mahmah kai ve. Nineveh khawng lo phaksa lawkhia hi cianga a mit nai siakin a et to le Nineveh miuh mah cu su bai ci pah lian a. Welcome to Nineveh. Hei! Mawk peuhmah. Pilvang pah lian a mit nai teng siakin Nineveh lamah pai in khamangthang veivet lo a lawhcing zaw nai ve. Topa cih a sep hi mah, Topa cihna lamah Nineveh lam pai kha, agenda le a view pen Topa a cihna hi bekin veivet lo a lawhcing zaw nai ve. Na kisik kik kei leng kihal in cia i mu nuam ngei lel lo dia ci cia lawmpa. Khitui luang kauhkauh khol lo ai. A kihal lote heh lai hi ve. Hi ci thei mah ni te kong ci hi. Tarsis lama ka tai hamtangna zong tua mah ahi hi. A kisik thei Pasian na hi hi. Ci zezen a. A kihal loh nadinga tangko in a kihal lohte heh mawk ai. I thupha ngah nadinga thu ngetsaksakte mah in ngah le hong haza kik mawk ai. Ka khua uah tangval khat amah bel zi nei lo ahih cianga amah kei bek nupite in deihsak lua thu va ngetsak. Tua lai TV khawng cycle khawng zong haksa pha deuh. Tun zong bel haksa veve ci ni. TV a neih nang, cycle a neih nang, inn thak a neih nang, thupha pia ziahziah. Amen khit teh ka lung a dam ding ci se lo hi pa zong khel ka sa. Tua kang i nget, nong ngetsakte uh ngah taktak leng no teng mah nong haza lel nute ci pongmawk. A kihal loh nadinga thungenpa mah a kihal lohte heh mawk. Inn thunget khawng zong i paipai hanga ei khawng zong i kingaihsut kul lai ve. Cina thu va ngetsak. Jesu liam mah hang i ciah ciah i ci ngaingai i ciah cianga phaitam pana thuak kha ka upmawh sim mah hi. Tawmvei thuak tilte lel mah le hoih zaw meh ci bang. Ai kei le a dam nadinga thungen teng mah inah tu kal khan kenteh ci maw. A cina pan na um zaw a ngenten um lo. Tua hi cianga, amah bang hang a lawhcing thumvei bek a kiko ziau pen Nineveh khuazang buppi ah khanlawhna tunga lawhcinna lianpi gam daihna, khuapi khat daihna, hutna, ka tum nading pan suahtakna bang hang piangkhia hiam cileh Jonah mi khat hanga. Halleluiah. Kei hing a ci khat a na om man. Tua hi na hi gige ve. Kumpipa nangawn tokhom tung pan a tuaksak a, kumpi puan a suahkhiasak zo. Mawh nei hing cihna mun santak pana a khaici hong paikhia hi zen ei guai. Tua hi manin i Lai Siangtho simna in bang ci, a mawhna a im mite daupai lo ding hi. A kidiksakte cihna hi pa. Topa mai-ah a mawhna pulak a a kikhelte in hehpihna in nungzuih pah lian ding hi ci mawk ai. Tua hi manin mawhna nei na hih piahtana lo hi. Mawh nei hing hong kicih pen himah i ngei Topa na cih ziau pen Topa in hotkhiatna, hehpihna thupha, lei-ah thupha, gupkhiatna thupha hong pai ding. I Lai Siangtho simna tua hi zen ei guai. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. David, David, kumpi mawkmawk hi lo hi Lai Siangtho sungah en deng. Kamsang zong hi kawm ahi ve. A lamdangpi a Topa ompihna ngah hi, hi pa pen. Mihing tongkuapi khat tuk cih khawng aman mu kha ahi ve. Tuate khang thupha a ngah David hi. A tapa Solomon ah. Tuate Topa Jesu nangawn David suan Jesu kici ahi ve. Khang kizom thupha a ngah ding haksa mahmah hi guai. Ama khang a bel hau maw. A hiang ka hauh lai a ci tam leuleu ahi ve. I telna ka dam lai ci hong, ka pianthak lai a ci dan. Aman khang kizom thupha ngah ahi ve. Tua khang kizom thupha sungah bangteng om hiam cih leh David in ah a sih khit nangawn ah Pasian in khual hi. Pasian in David khual mawk ahi ve. Amah Solomon zong pen a zi nak tam lua 1000 tak hi mawk ahi cia. Nang zo lo sam ahi ve. En khat ta i neih zong zo lo veve sam ziang maw. Amah 1000 ahi cia. Khat ta neih zong baih lenglang lo na hih ciang maw. 1000 hi mawk ahi cianga a tekkuan takte a zite i milim biakpiakna hong zuih takte Pasian na heh lua. Heh mahmah, Solomon tungah heh mahmah napi in, na pa David, na pa David ka khualna in nang khangah bangmah kong cih kei ding hi ci ahi ve. David a sih khit nangawn ah Pasian in phawk zen ahi ve. Tua thupha ngah pa hi amah pen. Halleluiah. Kumpi khempeuh lakah zong amah samkan dong khua a muh nawn loh dong Topa in a za a vang koih ahi ve. A khan lai-a a si kumpi tam mahmah ve. Sawlte khawng maw. Gua bang hi leh amah kui tung mahmah hi ve. Mawhna nei lo maw? Nei hi. Numei mawkmawk tawh maw hi lo. Uriah zi tawh ahi ve. Uriah gal sungah that lai ahi ve. Lutat muh hi ta, mareng muh, muh lian nih. Kam amah zong tawmkhat na kidiksak pian hiam, kamsang Nathan va pai, tua mi zi tawh mawh pen Pasian in deih lo ahih cianga. Kamsang Nathan in ah, ei, nang pen mi zi khat tawh mawh cin tualthat ci ei, va ci lo in ah. Kumpipa aw, na gamah mihau mahmah khat om in tuu le keel tampi tak nei hi. Tua mihaupa in zin khat nei a, tua a zinpa a gawh dingin ama tuute nak tam lua kei napi in gawh loin a vengpa in tuu khat bekbek a neih pen laksakin a zin do nadingin tua tuu gawhsak hi. A cih leh David zong amah ding kisa lo kha ahih ciangah tua mi a si dingin a kilawm hi. Kua? A cih leh Nathan in tua a na nawn lo leh leh nang nai ve. A yang tua mun sat tak pana amah zong pen vut lakah hong kibual in a kumpi puan suahkhia, kalathai pan tuakkhia, kalathai tutphah kumpi tokhom tung pan, tokhom cih pianga kei cihna pan tuak cihna hi ve. Kumpi puan uniform, mihing hihna suahkhia cihna hi ve. Koi-ah leivui lakah bual ahi ve. Tua hangah man leivui pan lamto a cih la na phuak thei pah ahi ve. Hoihsa a phuah hi lo, amah leivui a bual takpi ahi ve. Ei bel hoih i sak i sak hi na, a bual nuam kuamah om lo. Tulen lan geuh. Kalathai tung pan hong lamto a cih lai a sa nuam bek hi na. Kalathai tung pan lamto lo, leivui pan lamto. Amen. A mawhna hanga amah zong gal hong tai pah, a tapa Absalom in ah, na inn sungah namsau tawh kidona veng lo ding hi cih om mawk ahih cianga, a tapa in zan delh, tate hong delh ding cih zong baih lo sam de a gente a baih zalzal hang maw. Khatvei i thung mang lo zong hi a gawi kei viang in ah. A tapa in thah dinga delh. Kumpi ahi hanga amah zong tua lai-ah hong galtai kei. Mawhna hanga galtai i ci pak lel dia thutel nuam ih teh. Tua leh Saul hun lai-a a galkap nautang a hing Simei a kici khat. Tua in David kumpipa galtai a muh takteh, awi ta bek i ngei, phei phei ci tai ve. Nang zong na pu Saul na thahna hanga tun galtai pah kheukheu. Pai mang o. Pai mang o, cin samsia in ah suang tawmin deng ahi ve. Kumpi khat galkap nautang khat in deng ta ahi ve. Tua leh David galkap mang Abishai a gei a om ahi ve. Galkap mang, galhang mahmah ahi ve. A namsau dok. Topa, hua uisi a bang lelpa tum ning suahsak in ci ahi ve. A Topa khuanpih uh lo a la that ngam lo. Kei hi leng bel, kei galtai le amah kisai khol ken va that le lo a ci lel ding ka. David ut lo. Hong sam siasia sak un. Hiah a Lai Siangtho hong sim ning ei. I thalak ciah nading maw? Simkhawm ni maw? Pasian kammal. Samuel nihna a lian 16 a neu 12 hi. Topa in cule ka thuakna hong en in, tuni-a kei hong kisamsiatna hangin Topa in a hoih tawh kei hong thuk kha ding hi. Hua lai-ah hong samsiasia pa pen khawlsak dah un. Pasian sawl zong hi kha thei lel ding hi. Ci lel maw? Ei hong kigen sel pen uino si khak bang zelzal kei bang hi na. Tanai tuak bang kei, tanai na thei uh na. Thei khol kei mai thei nute. Hong kigen sel ei heh kei. David in ah hong gen siasia sak lel un. Pasian sawl hi kha thei ding hi. A kigensiatna teng pen aman limlanga na nei in amah na kisiansuah ziau ahih cianga kumpi dong a taito lel ahi ve. A galtai kal a tokhom Topan kuamah pia lo lel ahi ve. Amen. Mawh nei hing cihna pen kiatsukna sakha hi hang ute naute. Hi lo hi. Sorry na cihna, kei a khial hing na cih pen na sang tuan nang hi mawk ahi ve. Hong kosiatna teng khempeuh Topan kei thuhoih tawh hong thuk kik ding hi. Hong samsiasak lel un, hong gen, hong kokosak lel un. Guai, mawh neipa hi mah, a fawlpa hi mah. Ahi hang Pasian in bang hang a kumpi gam kipsak, a tokhom mah bang hang tusak veve ahi ta. Thusim tuan a tel ding kisam. A khialhna mah khial ing ci lel ahih cianga Topa lungdam hi mawk ahi ve. A tokhom kip ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni guai. Tua hanga i innkuan sung khawng zong ei a paten kei a khial hing khawng zong ci ngam lel ding kipasak gemgam den lo ding. Amah kumpi ve David zong. I pawlpi sung khawng zong hong makaih khial ung zong ci zel lel ding. I minam sung khawng zong sorry zel ung ci lel lehang pen amah Topan hong lamto ding na hi zel lai ve guai. Tua thusim pen kha thusim thuk taktak hi na. I zat nang la baih ken cin zang zo le cin la lem mahmah nel mahmah ding na hi ve. Halleluiah. Amah zong kiphasak zel in lawhcing pen, lawhcing leng pen amah auhci kilot baih mahmah se ahi ve. Gensiatna pen a dan khat pahtawina ahi ve i lelh pen. Lawhcinna, Zomite in lawhcinna pua zo ngiat lo. Zawnna khawng pua tentan zaw, zong kizo ngiat. La zong phuak pah, lei-a ka hih thilthial hang ci pah lel in ah. Zong kizo lel e. A dam lo ding khawng a zong kizo ngiat lel e. Ai-a, i lawhcin ciang, na duh bangbang na nek ciang ahi ve, i baih lo pen. A galkap khawng tam pian a cia David in zong galkap mangpa ka koi i cho Job ah, Job sam ahi ve. Job hong pai lawm. Galkap bangzah nei, palik bangzah nei, mitat bangzah nei, mipi bangzah pha, bangci, vuanthan bangzah, MP bangzah om hiam? Mipi bangzah pha, en a, hi ta, mi va sim in ci ahi ve. Taktak cin a, en a, piah nuam ahi ve. Galkap bangzah nei, letnet bangzah om, songbok bangzah nei, i pawlpi sungah budget bangzah om, mipi bangzah pha ta, cih khawng, budget mihing hihna hong hih toh kei takteh. Hih thu ah Job in awi lo hi ci. Hih Job pen galkap hi napi in na kham hi kiukiau ahi ve. Awi lo. Na mite a pha zahzah pha ta le bang phamawhsa na hiam a ci le, pai nang hong dong keng sim ka cihte sim. Tua thu ah Pasian heh, Pasian a lungkim lo. Kamsangpa tungtawna thu hong tung lian. Kum thum kial tung ding. Kha thum galte mai-ah tai ding. Ni thum pul tung ding. Tuang kelek lian. Na ut zawkzawkte lo. Kum thum kial tun ding baih dei a, hih lai-ah Covid sungah lockdown zong baih lo hi ve. Kum thum taktak kial tung leh. Kha thum galtai ding baih dia. Galtai pen ko Kawlgam in ah kha sin sau hi in ah. Mi inn a galtai pen zan nih ciang nuamin, zan thumnate inntekte zong hawpian ahi ve. Cih ngam lian loh man hi in maw. Mihing ih cianga i inn hi lo mawk ahih cianga kha thum galtai ding baih lo ding. Ni thum pultung mawk leh bei ding hi ta. Teel ding haksa lua, a thum a ut lo zaw lah hi lo, khat teel ding hi ta. A hiang David kammal hih lai-ah om ahi ve. Na hehpihna cu le lian mahmah ahih manin. Halleluiah. Hih mipite in bang mawhna nei ahi hiam? Mi si ziahziah ni thum pultung mawk ahih ci, ni thum pultung ahih cianga mi si ziahziah ahih cianga David ah a mawh hih lai Lai Siangtho sim ning ei. Ci vale. Samuel nihna a lian 24 a neu 17 ah. Tua ciangin cu mite a vat vantungmi a muh ciangin David in Topa tungah thu gen a, en in, a mawh kei ka hi. A khialpa pen kei ka hi hi. Hih mite in bang khialhna nei uh ahi hiam? Kong thum hi. Kei le ka innkuante bek gim hong pia in. David pen mi a si hang phamawh kei, ko innkuan teng suakta peuh le hong cih a man nei lo. Jonah in zong hih lai-a tembaw tengah teng pen a tumsuk hi na mawh kei, kei tawh ka siam ka kawsah ding hi ci lo. Kei hanga mi a si ding ut keng, kei tui sungah hong khiasuk un ci ahi. Hoih mahmah ve, lungtang puak pen maw. David in zong mi a si hang phamawh kei, ko innkuan ka nuntakna uh le phamawh kei ci lo ahi ve. Lemlel ci lo ahi ve. Mipite sisak ken, amau mawhna nei lo hi. A mawh kei hong sisak in a cih pen Pasian in sisak lo hi ei. Amen. Tua ciang la ni. David i nuntakna khanggui kuitung mahmah mawk hi guai. Lai Siangtho sunga kamsang liante, Lai Siangtho sunga kumpi liante mawh nei lo hi lo hi ei. Faul mahmah uh hi ei. Ahi a, a mawhna hunhun uh a, a khial hunhun uh a khialin a ci theite uh na hi a manin ah Pasian in zanga tuni dong a min uh kipulak hi mawk hi. I Topa in minthanna tang ta hen. Khut bengin a Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah, halleluiah. Pasian in a mawhna uh a pakta hi lo a, mawh mah ing a cihna mun santakah tuni i Lai Siangtho simna tawh na kituak ahih manin Pasian hihna pen Johan a lian 3:17 te pawl hi in a mawhsak dinga hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei uh. Pasian zia limlim pen Late 46 tang 10na om hi ciat uh la Pasian ka hihna thei un ci ve. A thei zo lo hi ve. Pasian a pen mawhsak om ngei lo. Maisak, thukhen hi lo, maisak. A mawh laitaka kiman num hi lo. Ken thu kong khen kei ding hi ci le lai. Pasian hihna bang, Satan hihna bang ai ta guai. Hiah om ei, Satan hihna. Zekhariah a lian 3 a neu 1 pan 3 ciang. Topa in mang hong musak a, Topa vantungmi mai-ah siampi lianpenpa Joshua mawhna a zong dingin a kiangah Satan zong a ding ka mu hi. Siampipa Joshua i mawhna a zong dingin, mawhna zong dingin Satan a ding ka mu hi ci mawk hi ve. Mawhna zong dingin cu le. Mawhna a zong kua? Satan. Tua ciangah mawhsak, mawhsak, mawhsak cih pen Satan hihna. Maisak, maisak, maisak pen Pasian hihna. Tua i tel ding kisam ai ve. Ahi hang ka upa ka thei hi, thei lo hi ve sak hanga. A la sa in thei lo. Zomite kimawhsakna tam, i media nin mahmah hi ve. Kimawhsakna tam mahmah hi ve. Negative bekbek ahi ve. Pasian hihna sungah i veka sorry khinta. Tua hi ciangah kua mawhsak ding hiam cih leh mi nautangte ci lo. Siampi lian Joshua a mawhna a zong ding Satan a ding ka mu hi, ci ngiat a ve. Tu laitak pen Pasian mite a kimawhsak hun laitak hi cih ciat se ahi ve. Ahi hang Pasian mi taktakte a lawhcin hun dia Topan a bawl laitak ahi ve. Amen. Amen. Nidanga sawltak Pawlte suang tawh na kideng ahih cianga tun ko pen moh khawng tawh sum khawng tawh a kideng theih nadinga suang tawh kidenna a thuakte hanga hih ciangah Topan at hun na koih. Gospel pai masate, i sia Pum Za Thangte, sia Kham Bawite a hun lai-a an nangawn a kipiak lohna munah ei tun bang na ne thei a, na nek theih loh a omna voksa duh zaw maw cih dotna mi khawn hong pai theihna pen sa ne lote a na pai mana a kine kha ahi. Ka tate tawh gospel pai, tamveipi pai ing inah. Hih lai-ah sa ne kha hiang. Sa ne lo khat a na pai manin en a ne kha hiang. Kiphasak kei un. Ci al le al lo zong pau se kei un, viksuk i duh zah ne ding. Buhcim hong kipiak le zong heh lo ding, a ne kha lo, buhcim zong a ne kha lo khat na pai. Amah a sensen a pai ahi ve. Na ci uh na. Tua ahih cianga Pasian mite pen a kimawhsak hun laitakin nang na gumte ta kei zonginah a mawhsak lamah a pa lo dinginah nang Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Tua ahih cianga Satan in pen siampite Pasian mi mah mawhsak ding ci maw cia, Satan hihna pen mawhsak, mawhsak, mawhsak. Pasian a pen thu khen lo, maisak hi maw kai ve. A paizia tua dan. Tua cianga Satan zong pen amah Satan hi veva lai zang lo inah Lucifer hi inah ei kamah bata hong pian uh cianga zingsol, zingsol veve, ei kam veve bata pian leuleu le hang a tang, a tang bata pian leuleu le hang pen za thangkhan thawn cih dan hi lo. Hausapa pen a min hi lo ahi ve. Kumpipa a min hi lo ahi ve. Bupa a min hi lo ahi ve. Siapa a min hi lo. Nu zong na min hi lo. I hihna vang ahi ve. Falo khawng zong a min hi lo. Herod zong a min hi lo. Tua mah banga zingsol a kici pen a min hi lo. Pasian inah nang pen cinah a tang, Lucifer a tang. Amah pen Satan dawi mawhsakpa hi sam pah lo ahi ve. Koi pan hong kipan hiam cihleh Ezekiel 28, 13, 15 ciang en leng a siangtho mahmah Eden huan a na tenga a te zialzial suang manphahte lakah na vak kawikawi hi ci. Dawimangpa pen ciklak ken kawm mual kawm pana hong kipan hi zenzen lai zang lo. Vantung Eden pana hong kipan ahi ve. Amah pen zingsol hi in Pasian a kipahtawina lakah amah worship leader pi ahi ve. Tu laitak worship a kizat laitak a cia tel pah ding na ve, a leader pi ahi ve. Isaiah lian 6 sungah om ahi ve. Seraphim vantung mite in Pasian kimah lenga kha nih, kha guk ta nei-a nih tawh a mai tuamin, nih tawh lengin, nih tawh a khe tuamin siangtho hi, siangtho hi ci-in Pasian min a phat uh hi ci. Tua worship pen tu dong a kikhawl lo. Hi mawk ahi ve, a kiphat tawntung ahi ve. Mihing a kibawl ma vantungah Pasian kiphat khin. Adam le Eve a kibawl ma vantungah worship om khin. Mihing sang worship uh zaw. A hai loten worship zang ding maw zang lo ding ci agenda ang guang lai zang ahi. Hai veve zong kifi sa kai. Koi ci zat ding bel agenda om thei sam ve. Pasian phat ding maw phat lo ding ci maw. A tamzaw thukimna ta phat loh phot ding hoih kisa hi ci ding. Mihing a kibawl ma vantungah Pasian kiphat khin ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua lai-ah siangtho hi, siangtho hi ci-a phatna lakah worship leader a makaipi pen dawi hi lo, Lucifer zingsol hi in Pasian nang lungkimsak lua ci-a Pasian in lungdam lua ci-a zingsol a ci ahi ve. Tua ciang Pasian a phatphatte pen zingsol banga na tan pah lo hang ama hoihna tong zem ahi ve. Pasian phatphatte en o, hing hi, no suak mawk hi. En ve vua. Haicin ah ka pai lai-a Haicin ten, Sia Thawn, no suah luate kum bangzah nang cianga kha thum hing ka ci ve. A kum hun lo, kei kha thum. No suah lua. Mawkmawk ciai, kum 80 pha na ban a lut zo lai ding om e. Kum 18 pha a pa sanga teek zaw mai. Calendar tawh kisai lo. Amen. Tua ciangah Pasian phatna sungah no suahna, hinna, khansauna tua zingsawl kici. Tua zingsawl a kicih laitaka amah zong pahtawina mah na lel thapai ven cin Lucifer in ah. Isaiah 14 a neu 13 ah, vantungah ka kahto dinga, hong sui sui le, vantungah ka kahto dinga, kikhopna mual tungah ka tu dinga, meite tungah ka kahto dinga, aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih dinga, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi. Ka bangzah vei zang hiam cih leh ei lai-ah guk vei om. K A ka a kici guk vei om. Kawl lai-ah nga cihna nga vei om. A nga le a guk phamawh kei. Ka cih pen kiletsakna hi ve. Sangpenpa bangin ka kibawl ding hi a cih lian pheta zingsawl pan dawi a piang ahi ve. Lai Siangtho sungah ni kha singkung lopa na khempeuh in piangsaka leivui pan mi bawl om ngiat hi ei. Dawi bawl hi na zon hang om ngiat lo. Dawi tattata kibawl lo. Hih dawi ding hi ei, a khe ding. Dawi tattata kibawl lo. Dawi koi pan hong piang? Ka kiletsakna pana Lucifer zingsawl pan dawi hong piang ahi. Tua ciang i kiletsak piana ka kei khawng i cih leh dawi kihina. A kiliansakte cu le a kiphasakte siang gen mai leng dawi hi gige hi. Tua ciangah dawi hawlkhiat sangin dawi i suah loh ding thupi zaw hi. Lucifer mah, zingsawl mah dawi suak, tua ciang bel thu khat ci ni. Ka gen nopna hi. Kiletsakna. Nebuchadnezzar kumpipa zong kumpi lian ahi maw, kumpipa, hausapa hi lo, kumpipa hi ve. Senggawng khawng hi lo ahi ve. Kumpi, Babylon khuapi a uk ahi ve. Tua khuapi laizanga a inn pana khuapi teng en zihzen a et takteh David bang danin, Topa, hih khuapi nong kumpi dinga nong koih pen kei kua hi lel ka hiam, ci le bel tutu kha thei ding ahi ve. Hong zui vawle, ka minthan nadinga ka lam, ka kumpi gam, ka thumvei a zat lian pen nang lam maw cin kikaikhia sukin bawng lungtangpa in mei nei a kibel nei viamvuam loin bawng lungsimpa in daingo laka omin kum 7 sung lopa nei ahi ve. Ka mu ahi ve. Dena ka Lucifer Eden pan kikhia suk. Ka tokhom tung pan kikaikhia suk. I tel ding kisam hi thusimte. Samson a lawm ngaih nun na hatna thusim kawm hiam ci ahi ve. Dotna khauh ahi aw. Ka hatna pen Topa hi ci le pen Topa kimetkhia thei lo ve, Topa kimetkhia thei lo ahi cianga ka hatna ka sam hi a cihte, e nang na samsa maw cin a sam kimetkhia pai cia tang zo nawn lo man lian. Ka hatna Topa hi, nang zong tut cia ka cidamna Topa, inn ka neihna Topa, zi le ta ka neihna Topa, ci den ding, hat den ding hi mawk ahi. Ka a hoih lohna ve, kidetsakna ve. I teltak uai. Kua hi lel ka hi hiam a ci David khang nuntakna man mahmah hi. Zomite sungah kua hi lel ka hi hiam om lo, kua hi lel na hi hiam om mang khin hi. Tuni ka thugen pen zang nop lo khol ken cin a man hi. Tua ahih cianga gupna ngah nading zong mawh nei hing. I kilem nang zong mawh nei hing. I maban a limcit nang zong mawh nei hing. Tua pana Pasian in hong tuankhia het lo ding hi. Tua ahih cianga Topa Jesu a nungzuite kiangah a sih kuan cianga ankuang um khawm uh in ah, No teng lakah khat in hong lehhek nu ci. Ci mawk ai ve. Ei, ei, deih gen pak leng. No teng lakah mawh nei khat om uh teh a ci ai ve. Peter zong leng phei pah. Topa, kei maw, ci pah ai ve. Johan hong leng phei, Topa, kei maw. Andrew hong leng phei, kei maw, patau mahmah. Mawh nei khat om uh leh, om uh teh a cih leh na, kei maw, kei maw, ci pah ai ve. Ei hi leng, ka upmawh khat na kom lua, ci leng. Veivai geuh mahmah. Tuni a Sia Thawn Kian in bel, papa bang kikhawm le deihsak tak ing ei, ci la. Online pan na ngai tam maw, ci la. Tua pilpelte hi zen hi ci ang a. Jesu hiang ding dingin, ei teng lakah mawh nei khat om uh ci a hiang ci le nupite. Upmawh lua hi. Kei ka hi a ci lo pah mawk ding i ciang a. Tua ciang tuni a mawh nei a gengen pen kei ka hi mawk vele na cih lian leh Pasian in man ciai ci dingin Topan Nineveh lamah, lawhcinna lamah, gualzawhna lamah. Halleluiah. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Siahdongpa thungetna bang hang kidawng a, Farisai pa thungetna bang hang kidawng lo hiam? Farisai pa thungetna a kidawn lohna pen a tamzaw ka zakah kal khatin nih vei an ka tang hi ci hi ci. Antanna Pasian in za dah kei. Aman zong sun 40 le zan 40 tang. Sawm ah khat a manah ka pia hi ci hi. Kidiksak hi ci. Sawm ah khat tu dong a kipia hi. Na thukham khempeuh ka zui hi ci hi. Gamtatna pha a gupna kingah lo hi bek a, gupna ngahte gamtat phat i ong deih i Pasian hi. A zakdah taktak khat om ai ve. Ong zui mai vo. Hua kongkhak gei-a mawhnei pa bang ka hi kei hi. Mi khat Peter a thu ngen lai zang ai ve. Amah le Pasian ki-en ziau le amah a lawhcing ding kim lai. Kei hua lai a pa bang hi le, oh, hua, hua, hua. Cia, mi khat Peter a thu ngen lai zang ai ve. Mi en in thu ngen kha ken aw. Mawtaw na deih le mawtaw hong pian ci lel ding. Papaute zong piate kei zong cih dan kul se lo. Kei thu ngen ngen napi a amau la ngen ngei lo tuna inn khat nei uh cih khong zong mipite a thu vaihawm nei lo ding. Amah Farisai pa pen aman Pasian tawh kimu ziau a thu ngen loin siahdongpa mu phei a thu ngen ahih cianga mipite ngei lo ding. Siahdongpa aman kua mu ai ta, Farisai pa mu lo, Pasian mu. Vantung lam zong ento ngam lo. Hong zui le mawh nei. Kei hong hehpih in. Tom lua. Kidawng ziau. Tua lungtang puak Pasian deih ai ve. Mawh nei kei hong hehpih in. Kidawng pah vingveng le lai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vawle guai. Halleluiah. Tua ciangah Jacob a cih pen a taktak sileng mutpu cihna hi le lai ve. Zuangphuakpa ahih kei leh ciampelpa ahi ve. Mawh neipa i ci lel hi a. A upa a thumang lo keipa in bangmah ngah loin a thumang kei lo mawh nei kei Jacob in ah a pa maipha ngah ahi ve. A taktak pen tua tuvun lam bel tuni gen kei ni in ah tua vantungmi tawh Pasian tawh a kilaina i ci ziau lel hi a. Pasian tawh a kilaina thupha nong piak masiah cio le kong khah kei ding hi. Amau kilai cianga vantungmi in hong khah in ci. Thupha kong nong piak masiah kong khah kei ding hi ci. Vantungmi in khat kalpah se ai ve. Thupha kong piak ding na deih le na min gen in ci ai ve. Ei a dana Pau a, Lian a, Thang a khawng hi le bel gen nop ve. Ama pen zuaupuakpa hi ing cih dih mawk hi na. Mutpu hi ing ding a ci. Ahi na le tha ngah lo hi ve. Thangpu khawng hi le hoih ve. Ei kiang pai le David khawng hi le hoih ve. Goliath khawng hi le nawngkai deh ciam maw? Ka min Jacob hi a cih ding pen baih lo ai ve. Mawh neipa ka hi hi cihna suak ai cianga hong pia suk peuh le lo kul ki. Hi lo, hi lo, hi lo. Na min gen phot. Thupha na deih leh na min gen. Lawhcin na ut leh na min gen. Lapsangna na ut leh na min gen. Damna na ngah na ut leh na min gen. A ci ahi ve guai, behlap le hang. Halleluiah. Man zong haksa sa pen sa ka min maw. Mi kiang na gen sawn ken maw. Hei kiang gen ding maw. Ka min maw. Muanpu hi ing. Jacob hi, zuauphuakpa, mawhneipa hi ing a ci leh, eh, nang mawhnei maw ci a kikiusuk lo ai ve. Jacob kici nawn loin ci le, Israel, thupha ngahpa, thupha ngah minam, thupha ngah pawlpi, thupha ngah innkuan, thupha ngah mimalte na suak ding hi. Khut bengin Topa pahtawi sia zo koi. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciangah Jacob hi ing, a pulak lianah Israel tawh minam tu dong Israel mite mipil leitungah a vatvat tungah vat zo lo dia Pasian a koih ai. Pilna tuamtuam lawmte khangkhang mai ai. Israel thupha a kici hi mawk ai ve guai. Amen. Tua ciangah Lai Siangtho sungah lawhcing i cihte pen nen lecin, sorry a na ci mawh ing a cing. Thupha ngahte mah, Pasian zatte mah, minam liante mah, kumpite mah, Pasian mizat pipite mah zong na mawh ngamngam mah uh e maw. Ai ang amau sorry khial ing na ci thei cia Pasian in a maban limcisak mawk ai ve guai. Tuni hih thu gen dingah Topan sorry hih teng pana kui kei a khat a khat tawh hi na Pasian hehpihna tawh tunin hih thu sungah, tua ciangah Lai Siangtho sungah Luka lian 19 a neu 10 ah, a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa a hong pai ahi hi. Halleluiah. Siahdong mi muhdah mahmah mawhna a nak neih lopa kiangah Jesu va tung lela hih innkuan in hotkhiatna ngah hi ci lela hi. Kumsuk lela hih cianga aina ki-uliansak se lo hau ngen lel hi ven. Zekhe pen a hau mahmah gasam bu hinah amah mihau hin milian hin a hiang kumsuk lelin Jesu a inn a tungsak lelinah Jesu in bang ci, hih innkuan in tunin hotkhiatna ngah hi ci. A mangthangte, mawh ing a cite, khial ing a cite, tua teng kaikhawm dingah a lamsang ding, gupna pia ding, thupha a pia dingah kei hong pai hing. Thukhen ding hi lo hing, mawhsak ding hi lo hing, thupha a pia ding hing ci ahi ve. Topa in minthanna tang ta hen. Tapa taimang mawh mahmah napi in zungbulh kibulhsak, khedap kibulhsak, puan hoih pen, bawngno thau. Hih pan bang hang thupha ngah lai zang. Kammal hoih mahmah ve. Ung zio le, Pa aw, Pasian tung le nang tungah ka khial khin hi. Tua hi mawk ahi ve. A nuai bang ci, na tapa cih dingin zong kilawm nawn kei, sila in hong bawl in cin, hih pa thungetna kidawng lo. Hih pa thungetna kidawn leh taza ngah kik lo ding. Sila a kuangsawpa hua lai-ah ninbua a om kul ding. Ai ang khial ing, nang tung zong khial ing, Pasian tung zong khial ing. Na ta ding taza kul nawn kei, sila in hong bawl lel in a cih takteh ta mah a kikoih lel in ah. Halleluiah. A taimang het lo, a nak thuman lua, sikan a nak neih lua, mawhna a bawl ngei lo a upa inn pualam a ding hi ci a ve Lai Siangtho ah. Mi haza ni tum a u a naupa amah lut lel leh a taimang thumang lo pa zungbulh khat kibulhsak ai leh amah thumang lel hi ven. Lut phei lel in halleluiah va ci phei lel in mi haza keh lel in ah, nau nang hong tung maw, lungdam hang ei cin diang ding ding lel leh a taimang pan khat bulh ai leh aman nih a bulh ding hi lel ai. Ai ang a, a pualam a a din kei pen amah a ki-awm sawn khiat hi lo in ah, amah le amah a sim val ai ve. A kician a val vet pen nuam in sim val nuam lo ai ve. Mun ngah zo nawn lo. Na kidiksaksak a i hih leh i gam ah le i pawlpi sungah kisim val khinkhian thei ding. Hih pen thu ngen lian a Topa hong piak hi in ah, ngaihsunsun in ah Topa in na ne kik lecin, aw, lapsangna ngah nading pen hih hi zo mawk mah e. Gupna na ngah nading zong, hehpihna sungah i lut nang zong hih hi mah ei ci-a Topa'n hong telsak ngiat ding ahi ve. I gam hong hing kik ding ahi ve. I pawlpi hong nosuak ngiat ding ahi ve. I innkuante hong nuam ngiat ding ahi ve. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciangah inn pualam a dingpa pen Sia Thawng No bangin ah lut kik hi cih ki-at lo a ding hi tawh a Lai Siangtho khawl ahite tu dong ding dingah a khe kham mahmah ding hi ci. Ta veve tuak pen khat inn pualam khat inn sungah hi mawk ahi ve. Piangthak tek veve, aina, halleluiah ci tek veve pen inn pualam a om pawlkhat om, inn sungah pawlkhat om, kibang lo pah hi ve. Topa sungah tunin Topa kha an vakna na nek theihna dinga ka khial hi a cipa, sumteng pei mang mah, mi gina lo teng tawh kithuah mah, a mawhna zong a pan pakta khol kei mah, i mawhnate hong pakta hi kei, ahi a mawh ing i cih theih pen pa lungdam mawk ahi ve. Tuni maipha i zon nading tua danin a Topan hong paihsak ei guai. Tua hi manin ah i Lai Siangtho simna ah a mawhna a im mite a daupai lo dinga, a mawhna pulak ing khial ing a ci thei mite hehpihna in zui pah lian ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. I vekpi in ah dingto ni in ah, dingto bek hi kei ni in ah, a mai-ah hong pai phei unla, ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in ah, amah vangin ah dika sim in ci-in ah worship teng kahto unla, hih la sa ni maw. Halleluiah, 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 halleluiah. Araba, raba, raba, raba. I khutte lamto ding hi hang. Pasian kammal sungah na om nak leh nisimin ah na usuak den ding. Biakna tau mai-a na om sung pen Pasian mai-a na etlawm pen laitak ahi hi. Puan manpha pen le van manpha pen hoih pen tawh na ut na dah a mun dangah na om sangin na hih bangbang tawh Pasian mai-a khut lam a biakna tau mai-a na om pen Topa in etlawm hong sak pen ni lai le hun laitak ahi hi. Pasian thupha pen koi-ah kitho hiam cih leh bank-a kitho hi lo hi. Company-ah kitho hi lo hi. Hih pulpit mai panah a palmit kila a, tua palmit phalna ngahte a munah a va tho hi zaw hi. A phalna pen hih lai-ah a kila biakna tau mai-ah Pasian maipha kizong hi zaw hi. Amen.